Algupäraselt hakati toidupäeva tähistama juba 1979. aastal. Päeva eesmärk on tõsta üldist teadlikkust maailma toiduprobleemist ning juhtida tähelepanu nälja ja vaesuse vastu võitlemisele. Sellel aastal on tegelikult fookuses tervislik toitumine, tervislikud toidusüsteemid, et kui varasemalt on ülemaailmsel toidupäeval rõhutud väga palju just seda nii-öelda alatoitumust ja näljahäda, siis sel korral on võib-olla fookusesse enam tõstetud just selline tervislik toitumine, piisav toitainete kättesaadavus, makro-mikrotoitainete tasakaal, mis on laiem probleem, mis on tegelikult ülemaailmne probleem ja ei puuduta ainult kõige vaesemaid riike, vaid ka rikkamaid riike. Ühekülgne toitumine on üks ebatervisliku toitumise definitsioone. Lähtuma peaks toidupüramiidist ja vältima suures koguses suhkruid ning rasvu. Arenenud riikide üks suurimaid probleeme ongi ülekaalulisus ning sellest tingitud haigused. Nüüd ütleme, kui me vaatame selliseid ka globaalseid trende, eriti Euroopa Liidus valitsevaid trende, siis suurem keskkonnateadlikkus ja ka tervislikum toitumine on tegelikult tarbija poolt ka juba nõutavad sellised eeltingimused toidutootjale, mis tähendab, et toidutootjad on ka ise üsnagi motiveeritud seda tüüp toitu siis tootma. Eestis saab puu- ja köögivilju poest kätte aastaringselt ning ka rahakotile ei mõju sul aastavalt. Siinsetele lastele püütakse juurutada tervisliku toitumise põhimõtteid juba väikesest peale, parandades pidevalt koolidest puu- ja köögiviljade kättesaadavust. Kliimamuutused on päris oluline mõju iseenesest, mis tähendab seda, et vegetatsiooniperioodid muutuvad, kataklüsmid sagenevad, erinevates maakera piirkondades on toidu kättesaadavusega, võib tekkida raskusi selle tõttu rohkem, et maailma toiduprogramm, kes võitis selle aastal ka Nobeli rahupreemia, nende küsimustega aktiivselt tegeleb. Võib öelda, et näljapõhjuseks pole tänapäeval niivõrd toidu nappus, kuivõrd selle ebavõrdne jaotumine. Arenenud riikide üks parimaid viise selle vastu võitlemiseks on lõpetada toidu raiskamine.